Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер. Эфирде «Чалахай иртеннең Хакасия» программа. Аны апарча Наталья Табакова. Наа ӱгредіг чылы школалардаң пасха ідӧк вузтарда пасталыбысты. Хакас хазна университедінің иркінін пӱӱл илееде оол-хыс алтыбысхан. Оларға 130 аймах кӧстегҷі пӧзік ӱгредіг аларға 1500 азыра бюджет орны пирілген. Кем тикке ӱгренерге кір полбаан, оларға ахча тӧлеп ӱгренер оңдай пирілче. Хакас кафедразында че ӱгредіг чылы хайди пасталыбысты, чоохтапча пістің студияның аалҷызы, кафедра устағҷызы Инга Людовиковна Кызласова. Изеннер, Инга Людовиковна. Изеннер. Хакас кафедразында ӱгредіг чылы пасталыбысты, пӱӱл че ол хайди пасталды, мының алнындағы чіли кибірлі бе, алай хайдағ-да наа оңдайлар кирілді бе? Ну, иң пастағызы, пістің Хакас хазна университеті пӱӱл тӱзімніг аккредитациязын иртіп алған. И пістің кафедраның ідӧк прай программалары, прай сыныхтағларны, ниме, иртіп, хатығ сыныхтағларны иртіп, тӱзімніг, анаң андар тоғынарға чӧп пирілген, анзы уғаа чахсы танығ. Піс наа оңдайнаң пастапчабыс ол, ниме, ӱгредіг чылын, наа чииттер алғылап алғабыс, и анаң андар ипти тоғынарға прай оңдайлар пар. Пӱӱл пастағы курсха че сірерзер нинҷе кізі кіріп алды? Бакалавриатха піс алғабыс, ниме, педагогический ӱгредіг кӧстегҷі, аның профильлері хакас тілі паза литература, ікінҷі профилі англия тілі. Пеер кіріп алған 25 чиит оол-хыстар. Паза піс магистратураға алчабыс, адалча ол филология же, я, программазы адалча хакас тілі, литература паза культура. Андар кіріп алған 10 чиит кізі. Пӱӱл пастағы курсха ӱгренерге кіріп алғаннарны алза че, хайдағ танығлар идерге чарир, кемнер олар, паза частары хоостыра хайдағлар, и школа соонаң ма, алай техникум, колледж соонаң ма пеер кіргеннер? Тиксі кӧрзе, пісер ӱгренерге сағынчатханнарның саны 40 азыра кізі полған, 43 пічік кірген, оларның аразында, ниме, чарымызы ЕГЭ хоостыра кірген, то есть школа соондағы, я, и чарымызы пол парча, ниме, аймах пасха колледжтердең килгеннер. Ам, ниме, пастағы курстың 25 кізі алып алғабыс, я, оларның аразында андох оңдай халды, ниме, чарымызы школа соонда, чарымызы колледжтер, кӧмес улуғ арахтар, я. Частары хоостыра. Піди кӧрзе, оларның оолах пис кізі, пасхазы хызыҷахтар. Аймахтарны кӧрзе, кӧбізі Асхыс аймағы. Ӱр кірбееннер пістің, но пӱӱл кірді пір хызыҷах, уғаа чахсы баллығ, пӧзік баллығ, Шыра аймағының Абдина хызыҷах. Піс аның, ниме, хаҷанох пазысхабыс, вот ол, мин аны сахтаам. И аның сынап та иң кӧп баллар пол парған ЕГЭ хоостыра. Паза, то есть ол уғаа чахсы, піс Шыра аймағының, ниме, сахтапчабыс чииттерні ідӧк, ниме, анаң андар пісер кірзіннер. И ол аймахта хастырды, я, ниме, хакас тілін кӧдірзіннер. Паза Пии аймағы и Таштып аймағы, и, ниме, Ағбандағы школалардаң кіргіленнер ох ӱс пала, ниме, Ағбанның. Целевой направление хоостыра кіргеннер пар ба пӱӱл? Пӱӱл піске ӱнетін, ниме, ызылған, ниме, чииттер, пис орын пирілген, че хомзынысха андағ кізі піс таппаабыс. Прайзы ол, ниме, олаңай, ниме, марығ иртерге сағыныбысханнар. Соонаң хабынғаннар, че, ниме, тус ирт парған, орай полған, аннаңар ол, ниме, орыннар пӱӱл пістің хуруғ халғаннар. Ирткен чылда сыныхтағлар тузында интернет чох пол парып, хайзы оларны ирт полбин халған, ӱгренер оңдайлығ даа кізілер. Пӱӱл че ол саринаң, ниме, ӱгренерге алай чӧрім хайди ирт парды? Сидіксіністер полды ба? Пӱӱл андағ техника саринаң сидіксіністер полбаан, хайди-да чииттер килгеннер, постарын тут пілчеткен. Мының алнында хай пірезі экзаменге дее килбеҷең полған, то есть, ниме, колледжтер сондағылар, олар ЕГЭ тутпинчалар, олар пістің хазна университетінде улуғ экзаменнерні тест оңдайынаң пӧкчелер. И полҷаң андағ тустар, хаҷан піс оларны, абитуриенттерні, хадар чӧрҷең полғабыс, экзаменнерге килбезе, сығдыратып, хығыртып, пӱӱл андағ ниме чох полған, прайзы тузында, прайзы ипти, тӱзімніг туттылааннар постарының сыныхтағларын. Сірерзер кірчеткен чииттерге пу ЕГЭ салтарынаң пасха ідӧк хоза сыныхтағлар иртерге кирек полча, я? Я, уже ӱзінҷі чылы піс ниик арах алчабыс. Ол математика профиль ЕГЭ-зін хыйа алыбысхан ӱчӱн андағ пол парча. Аннаңар и кірҷең пічіктер пісер кӧп пол сыхты, ол саринаң ниик арах пілдірче. Но пісер ікі ле ЕГЭ киректелче, анзы орыс тілі паза общество. Ӱзінҷі сыныхтағ ол хакас тілінҷе паза литератураҷа тестирование оңдайынаң иртче. Мында ӱзінҷі чылы пісер орыстар кір сыхты, ӱгренчелер, уже пастағы орыс кірген пала, я, платный ӱгренче ол, ниме, ӱзінҷі курсха чит парды. Мин аны сағынғам, прай пасха чирзер парыбысчаң ма, алай оларның андағ оңдайлары пар, пір направлениедең пірсінзер, ниме, кӧс парыбызарға, ӱгренерге кірібізерге, я. Ну, іҷе-пабазы суртыр аның, син пасха чирзер, чарир син, ниме, парыбызарға, анзы тіптір чох, минің кӧңніме кірче, мин мында ӱгренем. Ну, сағам, ниме, чахсы ӱгрен парча. Ікінҷі курста Лиза Чепурина, ол ӱнетін целевойдаң килген, Харатас городтаң. Ікінҷі курстаң ӱгрен парча, ідӧк, ниме, кӧңні чарых. И пӱӱл, ниме, Московский аалдаң орыс хызыҷах килген, ӱнетін пісер, аның целевой полған пасха, ниме, институтсар кірҷең. Ол анда позының ол целевойын тасти, пісер кіріп алғанда, ниме, пісті халарға таллап алған. Хотя аның целевой полған пасха чирзер. И мин, ну, ниме чоохтирға сағынчам, что вот хакас тілін тестирование иртчелер, пасха-пасха тіл пілчеткеннер, ойын пілчеткеннер, пілбинчеткеннер кірчелер. Оларға ой арах ползын тіп, ниме, сурығларны орыс тілінең пир салчабыс, че кӧзідімнері хакас тілінең. Ол оңдайнаң олар, ниме, оңдай полча, ниме, заданиені чахсы піліп аларға и тӱзімніг толдыр саларға. Ну, хакас тілін пілбин, ағаа тимненмин, олар аны тут полбастар. И пӱӱл ол Софья хызыҷах, орыс хызыҷах, ну, уғаа пичеленген, ниме, хайди тутпа алам мин ол тестирование. Мин ӱчӱн мында прайзы пір тиң условияда кірчелер, аннаңар, ниме, мин консультацияда сірерге прай материаллар пир салдым. Ікі хараа хайди сірер тимненіп аларзар, іди тударға. И ол пос алынҷа ла, пірдеезі полыспаан ағаа, вот ол мин пирген материаллар хоостыра пос алынҷа ла 70 баллға ит полған. 100 максимальный пістің балл, ол 70 баллға ит полған. То есть ол, ну, ниме, пирген чоохтапча. Кӱстенчеткен кізее прай ниме азылча. Пірдее школада ӱгренмеен хызыҷах, орыс хости тіл истілбинче аның. Но ол, аның іди кірері килген, ол ӱнетін пісер килген, я, кірерге. Пӧгін аның полған, и ниме, іди чахсы тут полған. А ол Софья ахча тӧлеп ӱгренче бе, алай ол бюджет орнына кір полған? Ол бюджет орнына кір полған. Аның баллары чахсы полған. Хакас тілін вот 70 баллға чахсы тутыбысхан, іди піс, хайди-да, сыныхтапчатхан кізілер, ниме, позыбысха выводтар ит салғабыс. Прай ниме азылча кӱстенчеткен кізее. Сірер тіпчезер, пӱӱл 43, ниме, сурыныс пічік кірген сірерде ӱгренерге, я, сірер иң артыхтарын таллап алғазар, ол талир оңдай пирче сірерге? Я, иң чахсы палаларны піс таллап алғабыс, пісте 25 кізі халған, алтындағыларны мин хайди-да приказ хоостыра кӧрібізерге сағынчам, всё равно ол ниме, оларның ӱчӱн пичеелепчезің, олар удаа сурығлар пирчелер, кір полбинчатхан ӱчӱн хомзынчалар, мағаа пасчалар, ниме, мин олардаң сағынчам приказтарны кӧрерге, арса пірезіне оң полды тіп. Кӧрзем, ниме, пісер кір полбаан кічіг арах палалар, хай пірезі биохимзер кір полған, математикаға кір полған, пастағлығ класстарға кір полғаннар. Ну, анзы ӧріндірче, пістің палалар, ниме, пӧзік ӱгредіг аларлар. Андағ даа пол парча, сірерзер иртіп аларға оой ла нимес, пӧзік палалар поларға кирек. Пӧзік арах палалар поларға кирек. Ну, кӱстенген кізее прай ниме азыл чыға. Паза халғанҷы чылларда ниме таныхтирға чарир, хакас кафедразынзар ӧнетін ӱгретчі полар кізілер кил сыхтылар, я, олар хайди-да пӧзік ле ӱгредіг аларға нимес, а олғаннарны ӱгредерге пӧгінчеткен андағ палалар кил сыхтылар. Я, анзы іле кӧрінче, кӧзідімге алза, Марина, ниме, ол хайди ол таныхтаан, мин тіпче, сірерзер ӱзінҷі чылы кір парим. Пӱӱл хайди полза кір полдым, но вот аның кӧңні ӱгретчі ле поларға, аннаңар, ниме, андағ ниме парча, и пӱӱл піс, ниме, школазар кӧп палғасхабыс тоғынарға. А піди пу Англия профилі чохозы сірерге килче, пу ӱгредіг министерствозының чахинаң ба, пӱӱнгі кӱнде республикада англия тілі ӱгретчілері кӧп читіспинче, андағ пӧгіннең сірер пу хоза ӱгредігні апарчазар ба? Я, піс рынок кӧрчебіс, хайдағ, ниме, ӱгретчілер читіспинче, аннаңар, ниме, ікінҷі профиль піске уғаа тузалығ полча, школаларға, хакас аалларынзар орыстар парбастар, пістің ох палалар парарлар, аннаңар піс, ниме, ол нимелерні кӧре, сизінчебіс, хайдағ ӱгретчілер читіспинче, ол ікінҷі профильні кирчебіс. Но піс уже 9 чыл кӧрчем, тоғызынҷы чылы па, ниме, чит парар, орыс тілін хати кирерге сағынчабыс. 9 чыл ол пазох дефицит пол сығар, орыс тілі ӱгретчілері хакас школаларына читіспес, аннаңар 22 чылдаң піс, ниме, ікінҷі профильді алыстырабыс орыс тіліне. Ирткен ӱгредіг чылында хакас кафедразын нинҷе оол-хыс тоос салған и паза оларның чоллары че хайдар салыл парған? Бакалавриатты тоос салған 12 оол-хыс, магистратураны 10 кізі. Бакалаврлар пістің 12 кізідең алты кізі школазар парыбысхан, пір кізі, Мария Лукина, РТС-та, телевидениеде тоғынча. Ну, ниме, пір кізі Северде, кӧбізі, ниме, вот магистрларның 10 кізінің читі кізі уже, ниме, школада. То есть анда ӱс кізі халча, ікізі кічіг палалығ, пірсі нимеде, культурада. То есть ӧӧнінде ӱгретчі поларға, ниме, сағыстығлар, и олар андағ, ниме, тоғыста, ниме, апарчалар. Ой, тоғысха парчалар, хынып парчалар. А кӧзідімге алза, Серёжа Кичеев хаҷанох чоохтан полған, пастағы курсха килгендӧк, мин ӱгретчі полам, Аршанзар парам, тӧреен аалынзар, и ол сағысты тастабаан, аның аймах пасха, ниме, предложениелер полған тоғысха кірерге че, ол сағынған сағызын тастабин, Аршан аалзар киліп, парып, ам анда хакас тілін паза, ниме, историяны апарча, ӱгретчі полча. Аның сағызы тол парған, ол уғаа ӧрчілеп чӧрче. Пис кізі пістің, ниме, хоза магистратураға кір полғаннар, анаң андар ӱгреністерін узаратчалар. Ниме, ну, мында мин чоохтапчам, что олар школаға парыбысханнар, я, и параллельно ещё магистратурада ӱгренерлер. Вот ол пістің обычный практика, андағ, ниме, парча, и магистратура оларға ідӧк анаң андар полысча. Чиит специалисттер, олар пӱӱл школазар парып, чахсы ахча алчалар чиит специалисттер чіли. Хазна оларға мының алнында 3 чыл ахча тӧлеҷең полза, ам 5 чылға чылдырыбысханнар. Аннаңар, ниме, олар магистратурада кірерге хорыхханнар, пу чиит специалисттер тіп ахчаларын чідірерінең. Но мин чӧпсіндіргем оларны, что ол, ниме, теелбинче, ниме, магистратураға. Аннаңар пістің чахсы студенттерібіс, анаң андар пістің хада ӱгренерге сағынчатханнары пісті ӧріндірче. Оларның оңдайлары пар бакалавриат соонаң хайдағ даа направлениеҷе парарға. Юрист поларға сағынчатсалар, алай психолог, алай ба, ну, ниме анда, ну, биологияға даа парзыннар, хайдар даа парарға оңдайлығлар. Че олар пазох 5 чыл пісті ӱгреніп, пазох пісті талапчатханны магистратураға кірерге, ол уғаа чахсы кӧзідім. Значит, піс оларны хомзындырбадыбыс 5 чылға. 90 чылларда хакас тілі ӱгретчілері тоғыста пин иреелен чӧрҷең полғаннар, амғы туста кирек саңай алыс парыбысхан, студенттер диплом алғылығ таа полза, алғылығ таа, а, ниме, тоғыс пірігістері оларны, ниме, амохтаң хығырып пастапчалар, я. Я, пістің пизінҷі курстағылар ӱгренчеткен туста чарымызы уже тоғысха кір полған полғаннар. И, ниме, ам уже тӧртінҷі курстағыларны сахтапчалар, олар, ниме, англи тілліг, пістің анда, ниме, выпуск полбаан ол, ниме же, англи тілінҷе. Че ӱгретчілер пірдее читіспинче, уғаа кӧп киректелче, и студенттерні уже хығырчалар тоғынарға. И піс ікі студент иди ысчабыс уже алзар, ниме. Оларға уже чахсы практика полар тоғыстарына. Практика иртерінең че сидіксіністер полбинча, мында прай оңдайлар ідӧк тӧстел парғаннар, я? Мының алнында піс аалларҷа ысчаң полғабыс, ам андағ ниме чарадылбинча, прайзы иртчелер Ағбанда. Ну, ӧӧнінде ол пістің национальный школада, 22-ҷі, 24-ҷі школаларда, пірееде ӱзінҷі школазар парчалар. Анда, ниме, хакас тілінҷе, пизінҷі курста олар ікінҷі профильҷе практика иртчелер. Ну, кічіг арах курстар анда воспитательге ӱгренчелер. Ӱзінҷі курста салза олар, ниме, чайғы лагерьлерзер вожатый полып парчалар, оларның ол обязательный практикалары. Наа хазна стандарттары сыхчалар, и, ниме, оларның, ну, нимезі, практика тузына кӧп арах тус сурап сыхтылар. То есть, если мының алнында практика асхынағ арах полған, ам тізең аймах пасха практикалар уғаа кӧптір. И олар аны, ниме, хайди даа толдырарға киректір. Ну, піс кӱстенчебіс фольклор паза диалектологический практикаларны всё равно халғызарға. Олар аалларҷа, тӧреен аалларынҷа чӧріп, андағ материал чыып килчелер. И піс анаң тузаланчабыс ӱгредігде. Паза халғанҷы чылларда Ағбан городтағы олған садтарында хакас тілі ідӧк апарыл сыхты, наа школалар пӱдірілче, анда ідӧк хакас тілі ӱгретчілері киректелче. Оларның ідӧк сурыныстар, чахығлар сірерзер удаа полча полар амды. 5 чыл пісті тоосхан чииттерні мониторить полчабыс, хайдар тоғысха кірчелер. И уғаа кӧп хызыҷах, кӧрчем, ниме, 40 процент, ниме, олған садында тоғынчалар. И, ниме, соонаң иссең, олар хайдағ-да улуғ чидіглерге читкен полчалар, марығларда араласчалар, и хайдағ-да кізінің кӧңні кӧдіре, что уже пістің палалар, я, хаҷан-да пісті ӱгренгеннер, ам, ниме, уғаа сабланчатхан ӱгретчілер алай воспитательлер полып сых килзелер, аттары сых килзелер, я, піс уғаа ӧрінчебіс андағ нимелерге. Ол пістің тоғызыбысты хайди-да соонаң кӧрін парча. Паза республикадағы иң артых ӱгретчі марығда че ідӧк сірернең ох тоосхан олғыстар, я, чылнаң сай араласчалар, я, чиңісчі пол парчалар. Ам мин хаҷан-да ол марығ чылдаң чыл полча, ниме, улуғ арах ӱгретчілер утхан ползалар, халғанҷы туста ол марығға парзаң, пістің минде ӱгренген чииттер уже, ниме, постарын сығарчалар ол марығға, и мында, ниме, сағынчам, мин ӧс партырзым, улуғлан партырзым, пістің уже, ниме, палаларыбыс ам, ну, ол тусха читібіс, хаҷан піс оларны мындағ чидіглерде, ниме, итчебіс, кӧрчебіс. Пастағы курсха килгеннерді чоохтабыстыбыс, тиксі алза, че пӱӱнгі кӱнде сірернің кафедрада нинҷе олғыс ӱгренче? Пістің 140-ха чағын, 136 кізі санап салғам, ниме, пастағы паза пизінҷі курсха читіре бакалавриат, ікі группа магистранттар, и пӱӱнгі кӱнде минің пір аспирант, ол Лежнин Роман, орыс оолах, позы, ниме, тоғынча физкультура кафедразында, че оларға, ну, вузта тоғынчатхан кізее аспирантурада ӱгренерге кирек. Аннаңар тоғыстағы устағҷылары аспирантура кірерге тіп кӱстепскеннерінде, ол ӱр тілеен хайдар кірерге, тіпче, мин андар пеер кірерім килбинче, минің кӧңнім поларға кирек. Анаң, ниме, піс аның хада танысып алғабыс нимеде. Ол пістің хакас тілі курстарына чӧрген. Тіл пілбинчеткеннерге піс, ниме, курстар апарчабыс, элементарный курс хакасского языка, ахча тӧлеп, группалар алчабыс. И вот ол анда ӱгреніп алып, анаң андар піс аның ынағ пол парғабыс, и, ниме, мин тіпчем, ну, кил пісер, анзы хайди талаңыс парған, анаң тіпчем, ну, мин тіл пілбинчем, тіпчем, хайтпас. Прай Новосибирсктегі, ой, учёныйлар, Москвадағы учёныйлар тіл пілбин, тюрк тіллерін пілбин, хайди-да тоғын парчалар, син, тізең, чарымызын пілчезің, ну, 20 же процент ол, аның ипчізі хакас. Палазын ол палаларынаң хакас ла тілінең чоохтасча. И пістің студенттернең хакас тілінең чоохтазарға кӱстенче. Анаң пасха олаңай студенттер ідӧк істезігліг тоғыстарынаң айғас парчалар, я, ам пу чағынғы тусха хайдағ пӧгіннер турғызылча? Хайдағ конференция полар? Піс, так, Рома Лежнин, минің магистрантым Юра Челтыгмашев, мин пас салғабыс ХакНИАЛИ-да иртер международный конференция. Улуғ, сентябрь айда піс ам анда аралазарбыс, анаң Юра Челтыгмашев, минің магистрантым, пазох ХакНИАЛИ-да региональный пір конференция полар, анда аралазар. Аның искіріглері хакас тілінең, ол, ниме, пістің магистратурада ӱгренче. Лежнин орыс тілінең чоохтанар. Паза мині хығырчалар тюрк тіллерінҷе, ниме, международный конференция иртче. Ол пастап Турцияда ирткен, анаң хырғыз чирінде, анаң татар чирінде. То есть олар иди кӧс чӧрчелер. Но анда уғаа кӱстіг учёныйлар, аттығ кізілер саблығ, но олар кӧбізін компьютерный обработканың тіллерні хайди-да интернетке кирерге, ол программаға кирерге, аннаң аар чоох апарчалар. Мин андағ нименең тың айғаспинчам, но олар хайдағ-да оңдайнаң мағаа сығып алғаннар, и мині чылдаң чылға анда араластырчалар. Ну вот, ынап салғам, ам ниме тимненерге кирек. Ол ідӧк пӱӱл Кызылда, Тувада иртче, мин анда тоғыным, я. Ниме, Новосибирсксер Кристина, ол минің аспирантым полған, но тоос салған, Кристина Кичеева, Табакова, ой, полған, я, Кичееваның, мин аны тастабинчам, піс грант хоостыра анаң андар тоғынчабыс, защитаға сығарға кирек, ниме, ну, пу пандемия тузында піс тохтат салғабыс ол нимені, ниме, ну, защитаға сығарға, арачыларынысха сығарға кирек, хайди-да аның кӱстіг, пістің ол студентібіс, аспирантыбыс полған, я, кӱстіг, аның мындағ наукаҷа парҷаң чолы азых, ол прай ол нимені кӧрче, тілні тирең пілче. Аннаңар аны хайди-да защитаға сығарарға кирек, кандидат поларға кирек ол, и кафедраға аларға. Пістің, ниме, частанчалар, улуғланчалар, ӱгретчілер, аннаңар чииттерні хозарға кирек. Ол оңдайнаң піс Лена Сагатаеваны, ол магистратураны пӱӱл тоос салған, ниме, литератураҷа, пістің литератор сағам кафедрада пірле. И піс аны, ниме, аспирантура чӧптеебіс, ол пічіктерін пир салтыр. Ну, пістің ХГУ-да чоғыл, ниме, литератураҷа аспирантура, аннаңар ол пасха, Бурят чирінзер пар, ниме, пічіктерін пир салтыр. Прай маңнаныстығ тоос, анаң ідӧк кафедрада сахтирбыс піс аны. Ирткен чылда сірер постарың ідӧк ВКонтакте социальный палғалыста че хакас тіліне тілбестерінде араласхазар. Ол тоғыс че хайди сірерге пілдірген? Мин анда, сынап чоохтаза, кӧп тоғынмаам. Мин ол, Сергей Такаяков минзер айланған, мин тіпче тілбесчілер таппинчам, кӧмес тоғынмалчалар, анаң тастапчалар ол киректі. Ниме, ну, хайди тайап парғам мин, ниме, тузымда чох полза, ағаа полысхам. Наталья Субракова полыстыра, «Хакас чирі» газетадаң, и мин. И, ну, анда уғаа кӧп улуғ тоғыс, ниме, піс ӱзелең, ну, Сергей Такаяков ол тілбесті полбинча, тіл, литературный тіл аның чоғыл. Иккелең піс аның нинҷе-де ӱс ле процент. Нинҷе тоғыс иділген, ӱс ле процент иділ партыр. Аннаңар ол министерствозар айланып, ағаа национальный культураның министерствозы удур парған, ахча тап пирген, прай олар, ниме, чӧпсініс хоостыра идіп аны, ол ахчаны утып алғаннар, я. Но утып алған «Арабист», Москвадағы фирма, тілбесчілер фирмазы, ниме, олар устааннар, ниме, анаң андар ахча табыл парғанда, ниме, ӧме тӧстел парған, кізілерні, тілбесчілерні тап алғаннар олар, и мин, ниме, че тіпчем, анаң андар постарың тоғыныңар. Минің хайдағ-да ол, Сергей тіпче, ниме, всё равно алғызын читірген ол мағаа, ниме, мин аны тастабаам, вот ахча тапханҷа, вот ол тоғыс хызына кіргенҷе, піс вот ол тоғысты ит салғабыс. Аннаңар ол мині таныхтапча авторлар аразында. Вот ол тоғыс уғаа кирек тоғыс, андағ проектный нимелер, чииттер, кӧрчезер, ол андағ проекттер иділче энтузиасттар хоостыра, чииттер идерге кирек андағ нимені. Піс тоғыстаң кӧп артых чаҷыннар итчебіс, маңнанминчабыс андағ нимелерге, хаҷан чииттер пос кӧңнінең андағ нимеге тыныбысчалар, ол, вот ол уғаа чахсы танығ. Хайди пістің пір конференцияда социолингвист Москвадағы таныхтаан. Мин прай чирзер чӧрчем, тіпче, конференцияларда араласчам, и прайзына тіпчем, хакас чонның ӱгреніңер. Мин, тіпче, ниме, пу соцсетьтерні, ниме, итчем, сыныхтапчам, сыбыра хайығда тутчам, кӧрчем, хайдағ чон пос тілінең кӧп чоохтасча, кӧп, ниме, посттар сығарча, я, пос тілін хайди-да кӧдірерге кӱстенче. И если 5 чыл или 3 чыл мының алнында, тіпче, ол, ниме, сымзырых полған пістің хакас тілінең андағ-мындағ ниме сыхпаҷаң полған полза, тіпче, амғы туста мин кӧрчем, хайди ситуация тың алыс парған. Чииттер удур-тӧдір хайдағ-да история саринаң, тіл саринаң уғаа кӧп нимелер сығар сыхтылар постарының страницаларында, алай группалар, ӧмелер тӧстепчелер, я, ол тоғыс пар сыхты. И ол уғаа чахсы танығ, ол нимедеңер чоохтапча, что чииттер ол тілнең тузаланчалар. Ол амда ол тіл тіріг, чииттер тузаланчалар, и ол, ниме, чуртапча амда. Аннаңар, ниме, пар андағ социолингвистикада термин «витальность языка», то есть тілнің чуртап полҷаң оңдайы. Ну, мин сағынчам, пока андағ ниме, ол тілнің чуртап полҷаң оңдайына ещё пір танығ. Чииттер соцсетьте пос тілінең чоохтасчатханы. Сірерзер, я, хакас тіліне палаларны ӱгредер кізілер килчелер. Че ниме сизінчезер, пу чылларны алза че, хайдағ ниме чииттер ам килчелер, оларның тіллері че хайдағдыр? Чоохтанчалар, тӧрт-пис кізі тіл уйан пілчеткеннер полча, но ниме, ол 20 процент пол парча. Если 20 кізіні ал полза, я, тӧрт-пис кізі пол парза, 20 же процент чылдың полча уйан пілчелер. Че пизінҷі курсха олар тиңнел парыбысчалар, ниме, курсовой тоғыс хакас тілінің уже пастыр, ӱзінҷі курста, ниме, пазарға сіренчелер. А пизінҷі курсха дипломный тоғыстарын хакас тілінең пасчалар, ниме. Ну, полча орыс тіліне чаратчабыс кірерге, саңай сидік полза. Хазна сыныхтағларына пісер, ниме, піске позыбысха, ну, аларға чарабас, піс ӧӧнінде тоғыс пирҷең работодательлерні хығырып алчабыс. И вот олар чӧпсінчелер, хайди, ниме, тілге олар 5 чылға ӱгреніп алчатханнарын. Алғыс ползын, Инга Людовиковна, пӱӱн пісер киліп, кафедра чуртазын че піди хысхаҷахти даа полза чарыт пирген ӱчӱн. Тоғызыңар мынаңар чахсы парзын, и хыйға кӱстенҷік студенттер сірерзер кил турзыннар. Анымҷохтар. Анымҷохтар.